Loceri casglu. Collection lockers. Dewisiwch iaith. Choose a language. Dewisiwch benthyg. Select checkout. Sganiwch eich cerdyn Aber. Scan your Aber card. Dewisiwch Derbyn. Select Accept. Casglwch yr eitemau a chaewch ddrws y locer. Collect the items and close the locker door. Dewisiwch Gorffen. Select Finish. Mae'r eitemau nawr ar eich cyfrif a gellir fynd â nhw allan o'r llyfrgell. Diolch. The items are now issued to you and ready to take out. Thank you.